Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Un dia bendishoná pa tur mi amigunan i mi amiganan. Awe nos ta na kuater di yüni 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Siñando ku Outoridat. Laga nos resa. Tata di amor, awe meinta nos ta bin bo dilanti, nos ta yama bo danki Señor pa e bon Dios ku bo ta. Danki Señor pa tur bo provishonnan. Danki Señor pa e manera kon bo ta kuida pa nos. Señor, yuda nos pa nos por mira nos bida ku un propósito ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Mateo kapítulo shete, versíkulonan 28 i 29. I a sosodé ku ora Hesus a kaba di papia e palabranan aki, e multitutnan a keda asombrá di su siñansa, pasobra e tabata siña nan manera un hende ku tin outoridat i no manera nan eskribanan. E pueblo di Nazaret tabata impreshoná ora ku nan a tende Hesus predikando den snoa. I ora ku el a yega na su mes stat, el a kuminsá siña nan den nan snoa, asina ku nan a keda asombrá i a bisa den e buki di Mateo 13 versíkulo 54, For di unda e hòmber aki a haña e sabiduria aki i e podernan pa hasi milager? E atmirashon pa e siñansanan di Hesus tabata evidente. Apòstel Huan ta konta nos di e reakshon di e ofisialnan di rango abou ku e fariseonan a manda pa arestá Hesus. Ora ku nan a bolbe sin Hesus, nan a bisa den e buki di Huan shete, versíkulo 46, Nunka un hende no a papia manera e hòmber aki ta papia. Ora ku Hesus a puntra e disipelnan si nan tambe ke bai despues di e resultado tristu di e sermon enkuanto e pan di bida, Pedro a kontestá den e buki di Huan 6 versíkulo 68, Señor, serka ken nos lo bai? Abo tin e palabranan di bida eterno. Den e buki di Education, e outora señora Elena G. White ta revelá shete di e sekretonan ku ta duna ekselensia i poder na e siñansanan di Hesus. E promé ta, e tabata konosé i komprondé e alma humano. Esun ku ta buska pa transformá humanidat, e mes mester por komprondé humanidat. Solamente dor di simpatia, fe i amor, hende por wòrdu alkansá i enhalsá. E di dos, el a biba i praktiká loke el a siña. No solamente el a siña e bèrdat, pero e mes tambe tabata e bèrdat. E di tres, el a denunsiá i reprendé maldat sin èksküs. Kristu tabata un fiel reprendedó. Maldat el a renunsiá komo e enemigu di esnan kende e tabata buska pa bendishoná i salba. E di kuater, el a mira posibilidatnan infinito den kada persona. Den kada ser humano, el a kontemplá un yu di Dios, unu kende lo por wòrdu restorá na e privilegio di su divino relashon. El a mira hende pa loke nan lo bira transfigurá pa su grasia. E di sinku, el a risibí bida for di Dios i a impartié na hende. Komo hende, el a supliká na e trono di Dios te ora ku su humanidat a haña un koriente selestial ku a konektá humanidat ku divinidat. E di seis, el a focus riba loke ta esensial. E no a deal ku teorianan abstrakto, pero den loke ta esensial pa desaroyo di karakter. E di shete, el a uni kosnan transitorio ku esnan eterno. E kosnan di e bida aki, el a pone nan den nan berdadero relashon komo subordinadó na e kosnan di interes eterno, pero e no a ignorá nan importansia. Mi kerida dama i mi kerido kabayero. E outora señora Elena G. White ta konkluí asina aki, Den presensia di un maestro asina, lo ta mas pió ku lokura pa buska un edukashon apart for di dje, pa bira for di e fuente di awanan bibu i koba bakinan kibrá ku no por kontené awa. Aseptá Hesus su gran siñansanan awe. Laga nos resa. Tata Eterno, danki pa tur loke ku bo ta siña nos. Yuda nos pa nos por hasi bon uso di nan pa nos mes i pa yuda nos yunan i esnan rondó di nos. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a deseá bo un dushi dia i no lubidá, buska un bon edukashon ku Hesus. No apartá for di dje. Te mañan ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.